Ongiini Nelago? Onawa Ester, ongiini? Ondi li nawa. Oho zala omakende paife? Ee, ihandi mono ko nawa okutala kokule. Ndohotola okwa pange ndi kale handi zala omakende nga. Oshiwanawa, oto monika nawa. Tangi, onda sa oshoni okuga zala. Ondi inekela ndi gi igilile ngaa. Ino pumbwa okusa oshoni, oto monika lela nawa mugo. Tangi natango. Tuye tu ka kuutumbe. Eewa. Osikola oya li ngiini nena? Osikola oya li ombwanawa. Oshike kandi shi kutya omasiku ngano oproblema oyi li peni? Omesho gandje otaga ehama ike kandi wete ko nawa koshipelende. Oshili. Owa tameka uunake? Uule wethimbo paife. Eewa. Andi ku fala wu ka mone ndokotola. Tangi meme. Ester, oho zala omakende paife? Eeno, meme okwa thiminike ndje ndi zale omakende. Okwa mono handi lesha nuudhigu. Okwa fala ndje kundohotola. Wow! Onawa! Sha hala okutya hangayi kandi zala omakende. Onda nyanyukwa. Kandi hole nkene handi monika mugo. Paife owu wete nee shi kwa li ndi uvite? Mala oto monika nawa mugo. Oshili ngaa? Eheno oshili. Tangi. Wow, owa lundulula ohairstyle yoye. Eeno, onda vulika ohairstyle yange ndjo onkulu. Oto monika nawa, ashike ondi hole ndjo onkulu. Andi chuna kuyo nale, andi enjoyinga manga ndji. Eewa. Ohairstyle ndjika oyi monika nawa, shi vulithe nokuli yaNelago. Nangoye owa lundulula ohairstyle yoye? Inandi lundulula lela. Onda li ke nde endelela, kanda li andi vulu okumanga omafufu gandje. Oh, shika osho oshikando shotango andi mono omafufu goye ge endjelela nko, ashike ondi ga hole. Oto monika nawa. Kala ho ga etha ngaka olundji. Ee, ndi tshitshi. Ester, osikola oya li ngiini nena? Oya li nawa meme. Mala oshike to monika wu li ngono? Kandi tshiwo, ondi wetike eengaku dhandje dha fa dha kulupa. Meme gwaNelago okwe mu landele eengaku eempe. Ngaye nangame onda hala eengaku eempe. Mala Ester, opike nde ku landele eengaku eempe paife? Ondi tshitshi meme, ashike kandi li mo we nawa mudho. Andi lika. Eewa Ester mumwandje, andi ku landele eengaku eempe. Tangi meme. Owa landa eengaku eempe? Ee, eembwanawa ne. Odhi li lela eembwanawa, nokuli dhi vule dhandje kokule. Tangi. Natu tameke okuya kosikola manga inatu ninga tu laate. Yaa. Hi Nelago. Gloria, Oshili ngiini? Ondi li nawa. Eilongekidho lyoye lyekonakono ohali ende ngiini? Andi kambadhala ngaashi tandi vulu. Well, ngoye a straight student, Alushe oho piti omutango, ino pumbwa nokuli okwiilonga. Kaku na iinima ya fa mpo, ohandi ilongo ndi pite, nge inandi ilonga andi ndopa. Shi nde shi dhiladhila, owu li lela mondjila. Ochikwachikaanike nena Esther, amu ihumbatike mwa fa eetwins. Owa hala okutya tye? Amushe amu zala omakende, amu lundulula eehairstyle dheni, nomwa landa nokuli eengaku eempe. Well, so kahewa. Ochike shi na okukala? Kandi tshiwo, Mandleti ka fa te ku holele. Ta kambadhala oku ku pita ko. Ota ningi ike kehe shimwe shi to ningi. Nangame onde shi mona, ndele kandi na ko nasha nasho. Itandi kumwa ngele okwa kambadhala oku ku pita ko mekonakono ndika tu uka. Shono osho ike e shi okuninga. Whatever. Okay Gloria, onda hala okutsikila okwiilonga. Okay. Walye. Nangame onda hala okwiilonga nando andi piti ko nelago. Nangame ondi na omagano, omolwashike alushe oye ike ha piti ndje komeho? Ondi na okumana ko embo ndika nena ndji. Eheno, ulukila Nelago kutya nangoye oto vulu okupita omutango. Nangoye owu na omagano. Omolwashike alushe oye ike ta piti omutango? Shi mu ulukila. Otsho lela, nangame ondi na okwiilonga lela ndi itula mo. Ohashi nyanyudha shi to ilongo wi itula mo ekonakono ndika. Ondu uvite lela nawa shili mumwandje. Tangi meme, onda hala okuza mo ndi mutango. Onda hala okupita ko nelago. Alushe oye ha piti omutango. Ngaye nangame ondi na omagano. Aaye mumwandje, elalakano ndyono kali shi ewanawa. Elalakano twi ilongo owu pite ngoye wu tseye. Kayi shi shaashi wa hala okupita ko mukweni. Kayi shi ethigathano. Ino piyaganeka omadhiladhilo goye. Eewa meme, tangi. Omuhala po nawa aanasikola amushe, ethimbo lya thika okugandja ondjambi shi thike piilonga yeni. Omapu neengongo ohadhi zi mumwe nena. Ashike ngwe ino longa na ino sholola, longa nuudhiginini moshikando tashi landula. Atu ka ithana omunasikola ngoka a kwatela ko mongundu keshe nochowo ngoka a patela kosikola ayishe. Natu tumbule mongundu ya landula ko, ondondo ontimulongo, Nelago Tachiya. Natango wa pita uuntango, owu na lela omagano. Congrats! Onda pandula, Tate Kalunga natango e shi ningila ndje. Olupandu kuTate Kalunga. Onda hala okuya kegumbo. Kegumbo? Aishe oyi li ngaa na? Ee, aishe oyi li na. Ondi na omutse gwe ehama, inagu hala okupola. Oh, isila nochimpwiyu. Hatu imono mochikando tachi keya, nge twa monathana ichee. Tangi. Apo meme. Onawa shi weya kamwandje. Ochike to monika wa fa wu uvite neyi? Inu uva neyi. Inandi pita ntango meme, Nelago a pita ndje ko. Ochili ike nawa, onde ku lombwela kutya okwiilonga ko inaku kala shaashi wa hala okupita komuntu. Achi vulika peshulilo chi ku etele wu uve nayi ngaashi wu li paife ngino wu uvite neyi. Kristus okwe tu thigila oshinakugwanithwa tu kale tu hole yakwetu ngaashi twi ihole mwene. Ngo wu hole mukweni oto kala we mu nyanyukilwa shi ta londo ta yi pombanda kachi na nee kutya ngeno okwe ku latela pevi. Ombepo yokahalu kayi shi ombepo yaKalunga ndele ombepo ya za komutondi. Otayi eta etopolo ndele nokutondathana mokati kaamwayinathana. Nena nelago okahewa mwa zi nale. Okuli onga okamwanyoko. Ano nyanyukilwa oachievement yaye. Okukala twi iyudhike namukweni momukalo Otashi gokusila tula pevi ondumbo. ongushu yoye ngweye onga okanona kaTate Kalunga. Etha ohole yi pangele Andi mokati ku tsu kani omukumo wu shulithe po naamwanyoko. okwiiyudhika naNelago. Owu li mondjila meme, alushe ohandi kambadhala ike okuninga shoka Nelago ta ningi. Sho otashi kutha ndje ongushu ndele tandi kala nde geela. Alushe ike sha ike inandi vula okuninga sho ita vulu okuninga. Ondi hole Nelago. Oku li okahewa omwaanawa. Inandi hala okukala ndi na ondumbo naye. Okushulitha po Owu li okukala wu uvite mondjila. ngino, owu na okukala wu li shili naKalunga. To galikana To lesha omishangwa nuudhiginini dhe e wu ku kale wu kwathele. na uuyelele. Ngoye to dhi tula miilonga ocho chi kale omukalo gonkalamwenyo yoye. Tangi meme, andi ningi ngaashi wa lombwela ndje. Onda hala okulandula tate Kalunga, ngaandi Oko kale ndi okanona nombili kandje ho. yokomwenyo. Chotango, inandi pumbwa omakende nga, omesho gandje oge li naa. There Ochili. is a place of quiet rest near to the heart. Kaisho nga nombwa ndjo Ester. Hayi Nelago, wa lala po naa? Onda lala po nawa Ester. Owu uvite ngiini nena? Ondi li hwepo nena, tangi. Kapu na uupyakadhi. Owa tuna sho wa li ho monika nale? Oho ee, ondi hole okukala ndi li ngi. Oshaanawa okuuva ngooka. Iyaa, onda hala ndi ku pandule Nelago sho wa patela kosikola ayishe. Onda nyanyukwa okukala ndi ku na onga okahewa kange. Tangi chinene Ester. Nangame onda pandula okukala ndi ku na onga okahewa kandje. Owu na omwenyo omwaanawa. Aai, ongweye. Aishe ohayi zi kuTate Kalunga. Natse uunona we. Tangi. Tangi unene Nelago.